Hnub no yog hnub thib 11 tau pib lawm na yog. Saib saib yuav zoo li cas na. Phais Hmoob Xyooj lawv kuj dam coj txog ntua ntawm no lawm thiab ntag. Heev ces kuj los di. Mas Hav Thej phais li cas xwb. Mas Hav Thej ib yawg los nrad lawm na, ib yawg los nrad lawm na. Ub, thav taab ais vau thaiv sab tod, ib yawg nkag kiag rau tsev lawm ntag sab no na. Ob, sab pem tuaj lawm thiab, sab tod los muaj, sab pem los muaj. Los mas thiab lawv kuj nyob sib nrug kawg nkaus los yog, ais no mus deb kawg nkaus li. Ho lawv pab pem ces yuav maj mam mas, keb ib tug zuj zus maj mam mas, keb ib tug zuj zus. Saib mus rau Kheej Hmoob Xyooj ces yog, Kheej Hmoob Xyooj os, yuav daus kib tug mus lawm. Sab no mas thiab yuav pib game los yog, Kheej Hmoob Xyooj yuav tiv teej tuaj mus rau 5 คะแนน. Os, ntshe mas, os, ib tug ib yawg tseem vam hauv, tua tsis raug thiab, ua cas tua tsis raug, tua tsis raug thiab. Hmoob Xyooj ne daus kib tuaj mus lawm yog. Nyob rau saum tsev, phooj ywg rho lub ko rab loj loj sab nraum nraub qaum dab phooj ywg, sab nraum nraub qaum dab phooj ywg. Os, cas yog rho rab nraud los tua li as. Yog hais tias muab rab nraud coj los mus tuav ces lawv twb tuag lawm mas yog. Ua cas tuav rab nraud as, ces kuv no kuj rho rab nraud los lawm na. Os, yog khoom mas Thej no, cem tau xij no. No yog EP thib ob lawm yog, EP thib ob los mas Thej kuj tau yeej mus lawm thiab yog. Mas Thej kuj tau yeej yog 7 toj 4 li ntawd, 7 toj 5 los li cas li ntawd yog. EP thib ob ntawm no mas Thej kuj tau yeej mus lawm thiab yog, tsis txhob sib dam maj dab tsi na yog. Txawm tias yus yeej yuav swv li cas los nej tsis txhob mus sib comment tias cas yuav kais no los yog tias li ub li no yog, no peb tsuas los tua ob phooj ywg xwb na yog. Li ntawm no peb kuj mam li sib ntsib dua na cov phooj ywg sawv daws na yog. Tom ntej no yog nej xav kom leej twg lub khe thiab leej twg lub khe los mus tua ke los kuj comment kuj mam li mus thov kom los tua rau nej saib na yog. Li ntawm no sib ntsib dua na cov phooj ywg na yog. Hab khub khoj nej dawb.